Hello, good morning. Aji la khobor janai di ase. Dimapur police khan para Third Mile te copper wire chor kura laga mamla opor te duijon accused ke arrest kurishe koi ase. Taijon laga naam toh hoile Ahemur Ali aro Jannat Ali koina janibole parishe. Dimapur police khan para taijon laga khilaf te case register kuri kena BNS laga section 3032 aro 35 laga under te book kurishe koi ase. Tobu Area Students Union khan para koi ase ke resolution number 2A te thakia nisna Tasu jurisdiction te nodi thakia ke chemical nohoile electro khan use kuri kena mas dhura toh hoile mana kuri ase koi ase. Resolution number 11A te thakia nisna hodai sal March 1st para loi kena October 31st tak Tasu jurisdiction ke shikari kura toh hoile bon kuri ase kuishe. Aro tai khan janai di ase ki Tobu area jurisdiction te bhang khan laga bi mana kuri di ase koi ase. Restricted laga period te bunduk khan buki na bera nohoile use kura bi mana ase koina janai dishe. Dusra busti laga jurisdiction te shikari kuri thaka bi bon kuri di ase koi ase. Jodi kun manu para etu laga resolution violate kuribo, tai khan ke action lobole laga janai dishe. Union para federal unit khan ke janai di ase ki defaulters khan ke resolution laga hisab te actions lobole laga janai dishe. Federal unit khan jodi etu laga order te comply nokuribo, tai khan ke disciplinary actions lobo kuishe. Nagaland laga former BJP legislator aro national spokesperson Holomo Kikon ke National People's Party laga general secretary appoint kurishe koi ase. Party sources para janai di ase ki National People's Party laga president Conrad K Sangma, kote Meghalaya laga chief minister bi ase, tai para appointment toh hoile kurishe koi ase. Janai di ase ki Kikon toh hoile Nagaland laga Bhandari constituency laga MLA thakishe aro tai BJP national spokesperson bi thakishe. Directorate of Information and Public Relation khan para organize kura laga disaster management training toh hoile Wednesday para shuru kurina 2 days loishe. Dimapur te Hotel Saramati te fire safety laga opor te mock drill bi loishe. Etu laga program te janai di ase ki 2016 para loi kena January 2026 laga majot te Nagaland te ghor juli ja laga incident toh hoile 1078 register kurishe koi ase aro jungle jula toh hoile 556 report kurishe koi ase. 2023 aro 25 laga sal te Nagaland pura te school, churches, market, hotel, hospital, bank, petrol pump aro industrial establishment khan ke 818 fire safety mock drill bi conduct kurishe koi kena janai dishe. Manipur te Bir Tikendrajit International Airport te juakali laga afternoon te Central Industrial Security Force khan para 4.8 kilogram laga heroin toh hoile seize kurishe koi ase aro duijon non-local drugs peddler ke arrest kurishe koi kena janai dishe. Accused manu khan toh hoile Air India Express flight IX 1038 para Guwahati jabole laga thakishe koi kena janai dishe. CISF khan para routine checking kura homoi te accused duita laga hath para 4.8 kilogram laga drugs toh hoile seize kuribole parishe koi ase. Accused manu laga naam toh hoile Suresh aro Vijay Singh koina janishe. Taijon toh hoile Madhya Pradesh laga ase koi ase. Report laga hisab te koi ase ki seize kura laga saman aro arrest kura accused khan toh hoile Narcotic Control Bureau khan ke legal proceeding kuribo karne handover kuri dishe kuishe. Meghalaya te meningococcal infection para manu muri ja laga report kura karne Meghalaya laga State Health and Family Welfare Department khan para public khan ke health advisory toh hoile dishe. Report laga hisab te koi ase ki Anganwadi training lui thaka duita manu toh hoile meningococcal infection lagi kena muri ja laga report paishe koi ase. Etu laga mamla opor te trace kuri kena ja samay te taijon toh hoile Shillong te ekta training center te thakia laga report kurishe koi kena janai dishe. Official laga report hisab te janai di ase ki etu laga bimar para lagia manu khan ke trace kurishe aro tai khan ke under observation te ase koi kena janai dishe. Department khan para aro koi ase ki state surveillance unit khan high alert te ase aro etu laga mamla opor te investigation bi kuri ase koi ase. District Surveillance Unit East Khasi Hills State Surveillance Unit khan logote coordination kuri kena etu laga bimar opor te detection, contact nohoile laboratory assessment khan toh hoile kuri ase koina janai dishe. Etia tak Etu laga bimar tu hoile under control te ase aro notun ola laga bimar tu hoile etia tak pa nai koi kena janai dise. Public khan ke bishi crowded jaga te bera time te mask khan lagabole laga janai dise aro nije laga nak aro mukh khan bon kuri kena berabole la bi janai dise. Aji karne imane, sob manu ke thank you.